Pasiente Sentru Saúde Comoro kontinua sosa rasik ai-moruk iha farmásia privada tanba ai-moruk laiha. Tuir observasaun GMN iha Sentru Saúde Comoro, iha sala emerjénsia, pasiente balun kontinua simu reseita husi profisionál saúde sira hodi sosa rasik ai-moruk iha farmásia privadu. Jornalista GMN tenta entrevista pasiente ne'ebé simu reseita ne'e, maibé lakohi fó informasaun tanba kondisaun saúde ladún di'ak atu ko'alia. Iha ai-moruk, agora daudaun ne'e, ba ohin loron saida sira-ne'e sufisiente, ba semana tan ba ohin daudaun ai-moruk rutin mai tama tiha ona. Maibé iha buat ai-moruk balu mungkin ladún mai, montante ladún barak, depois ho hanesan pasiente ne'ebé barak, kuantidade la hanesan, akhirnya bele menus, komesa menus, depois iha balun mós hotu ona, maibé ami halo pedidu emerjénsia, ne'e para sira bele responde. Ba ai-moruk ne'ebé mak la iha sama sekali, iha mós hanesan antibiotik, agora daudaun amoxicillin la iha, maibé ami iha antibiotik seluk, bele troka ho antibiotik seluk. Ami la indika para atu sosa, maibé dehan se iha alternatif seluk, bele hanesan, ezemplu hanesan ohin, promethazine la iha, iha emerjénsia. Maibé dehan buat ne'e de karik ladún importante, la presiza, bele troka ho mós ho seluk hanesan dexamethasone ka prednisone bele saida. Maibé ne'ebé mak importante dehan tenke sosa, dala ruma depende ba pasiente rasik, pasiente osan iha ka lae, se lae ami refere ba ospitál, karik iha ospitál iha. Portavós Ekipa Integradu Ministériu Saúde, Vidal Lopes hateten, bainhira iha situasaun emerjénsia, alternativu mak pasiente tenke sosa rasik ai-moruk. Ai-moruk ida ne'ebé vitál loos, pasiente ne'e depende loos ba ida-ne'e. Dala ruma ami halo komunikasaun para ita buka alternativa mais justu. Ida ne'ebé di'ak liu. Ita haruka família ba sosa, para ita rezolve problema ida agora ne'e di'ak liu. Mas ne'e situasaun ida be krítiku ona, ami haree alternativu. I duké ita mempertahankan ita-nia regras tuir demais lei, mas orsida pasiente mak sai vítima. Ai-moruk ne'ebé sempre hotu lalais iha Sentru Saúde Comoro maka ai-moruk antibiotik hanesan parasetamol no amoxicillin. Aleinde ne'e, iha Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e ai-moruk pursentu 14 husi item 56 mak la iha, no konsumáveis estok la iha pursentu 13. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.